ቴንክ ዩ መዘምራን ናይ ካቶሊካውያን ምእመናን ኣብ ለንደን። Thank you for the spiritual song from our choir, the Catholic community in London. ቀጺሉ ዝመጽእ መደብ ናይ ዶክተር ፍስሓ ኣብ ኤርትራ ምናልባት ኣብዚ ቀረባ እዋን ኣብቲ ናይ ካቶሊክ ዝያዳ ገዲዱ ይኸውን እዩ። ምስኡ እውን ናይ ብዙሓት ካቶሊክ ካልኦት ሃይማኖታት ቤት ትምህርቲ ግን ብሓፈሻ ኢን ዲቴይልስ ናይ ኣብ ኤርትራ ዝገጥም ዘሎ ክገብረልና እዩ። ስለምንታይ ኣብዚ ኣለና፣ ስለምንታይ እዚ ንብል ኣለና፣ ኩሉ ከቕርበልና እዩ። ቅድሚኡ ግን ንሕና ኣካል ይኣክል ኢና። We are part of the enough is enough, but not only enough for the human rights violation in Eritrea. Enough for us. Enough for our silence, being silent. Enough for being indifferent. ስለዚ ንኣሽቱ ኣሕዋትና ኣብዚ ዘለኹም ዝኾነ ግጥሚ፣ ሓሳባት ንዝህልወኩም እዚ መድረኽ ናይ ኩልና ምዃኑ ክሕብረኩም ደልየ ዘለኹ። የቐንየለይ። ዶክተር ፍስሓ እንተ ደኣ ሃሊኻ ናብ መድረኽ መጺኻ ናይዚ ዕለት እዚ ዋና ምኽንያት ክትህበና። የቐንየለይ። First, I would like to say thank you everybody for being part of this rally. It is great honor, privilege for those of you who are not really Eritreans but friends of Eritrea, but who stand for justice, peace for the people of the world. And we thank you for standing with us. Secondly, I want to thank Father Mark Odion, who came to represent Cardinal here in a short notice. And I would like also to thank Father Mark White, who came really way down from Kent. We appreciate that for standing with us. And I thank all those also who came from far away. Father Deacon Yohannes Gebrehiwot, who came from Manchester. We thank him for being with us. We know him is a vocal who calls always to stand for justice, peace, and we appreciate his leadership. My speech is going to be in Tigrinya, but I will always come back to in English as well. ክቡራት ኣሕዋት፣ ካብ ርሑቕ ካብ ቀረባ ዝመጻእኹም ንመሰል ኤርትራውያን፣ ንፍትሒ፣ ንርትዒ ኢልኩም ኣብዚ መጺኹም ዘለኹም ናይ ኩልና ሓባራዊ መርገጽን ዕላማን ስለ ዝኾነ ነንሕድሕድና ንመሳገነሉ ኣይኮናን። ግን የቐንየለይ ክብለኩም እፈቱ፣ የቐንየልና ክብለኩም እፈቱ። እቲ ኩልና ክንምልሶ ዘለና ሕቶ፣ እዞም ኣብዚ መጺና ዘለና ንፈልጥ ኢና፣ ዘይመጹ እውን ክህልዉና ስለ ዝኽእሉ፣ ንምንታይ ኢና ኣብዚ መጺና ዝብል ሕቶ እስኪ ክንሓትት፣ ብኡ ክጅምር እየ ዝፈቱ። ካብቲ ናይቲ ቃለይ መጀመሪ ድማ ንሱ እዩ። ስለምንታይ ኢና ንሕና ኣብዚ ደው ዘለና? ኣብዚ ቁሪ፣ ኣብዚ ማይ ዘለወሉ፣ ካብ ርሑቕ ከባቢታት መጺኦም ኤርትራውያን ኣብዚ ብሓንሳእ ዘለውሉ ምኽንያት እንታይ እዩ? ኣብዚ መጺና ዘለና እቲ ዓቢ ተስፋ ዝነበራ ሃገር፣ እታ ብኣማኢት ኣሽሓት መስዋእቲ እተኸፍለላ ሃገር፣ ሎሚ ኣብ ዝተሓተ ደረጃ በጺሓ ስለ ዘላ፣ እቲ ምእንትኡ ኣሕዋትና፣ ኣቦታትና፣ ኣሓትና ዋጋ ዝኸፈልዎ፣ ኣብቲ ኩሉ ኤርትራዊ ርእሱ ኣልዒሉ ክኸዳ ዝግብኦ ሃገር፣ ሎሚ ኤርትራዊ ብፍርሒ ሃገሩ ሓዊ ኮይናቶ ሃጽ ኢሉ ክጠፍእ ስለ ዝርከብ ዘሎ፣ እዚ ከብቅዕ ኣለዎ፣ እዚ ክኣክል ኣለዎ ኢሉ ድምፂ ምእንቲ ከስምዕ እዩ። እቲ ካልኣይ፣ እተን ብዝለዓለ ጽፈት፣ ብዝለዓለ ሓልዮት፣ ብዝለዓለ ስነ ምግባር ኣብ ሃገርና ብኣገልግሎተን ፍሉጣት ዝኾና ትካላት ናይ ሕክምና፣ ትካላት ናይ ትምህርቲ፣ ናይ ኩሉ እምነታት ኤርትራ፣ ብተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ዝምርሓ፣ ብካቶሊካዊ ቤተ ክርስቲያን ዝምርሓ፣ ብእስላማዊ ሃይማኖት ዝምርሓ፣ እዚኣተን ሎሚ ኣይትድለያን ኢኽን። ክትምዕብላ፣ ምስ ህዝብኽን ክትራኸባ፣ ንህዝብኽን ክተስተምህራ ኣይፍቀደክን እዩ ዝብል ደረጃ በጺሑ ኣሎ ሃገርና። እዚ ድማ ስለምንታይ ኢልና ንሓትት ኣለና። እቲ ሳልሳይ ነጥብና፣ ኣብ ኤርትራ ንዓሰርተታት ዓመታት ኣብ ማእሰርቲ ተደጒኖም ዘለዉ ኣሕዋት፣ ኣያታት፣ ኣሓት፣ ወለዲ ኣለዉና። እዚኦም ከምቲ ዝኾነ ሰብ ዝግብኦ ኣብ ፍርዲ ክቐርቡ ኣይከኣሉን። እንታይ ገበኖም ኣይፍለጥን። ስድራ ቤታቶም ክሳቐያ፣ ክጭነቓ ይርከባ ኣለዋ። እዚ ድማ የብቅዕ። እንታይ ዓይነት ጭካኔ ኢና በጺሕና ዘለና ንሕና ኤርትራውያን ክንብል መጺና ኣለና። እሞ ሎሚ ካብቲ ኣብ ነንሕድሕድና ምዝራብ ወጺእና ንሕብረተሰብ ዓለም ስምዑና ድምጽና ክንብል ኣብዚ ተኣኪብና ኣለና። ነዚ ቦታ እዚ ዝመረጽናዮ ድማ ቀንዲ ካቶሊካውያን ስለ ዝኾንና ኣይኮነን። ብኸምዚ ኣገባብ እንተቐርናስ ክንስማዕ ዶ ንኽእል? ኣብቲ ዝግብኦ ኣካላት ክበጽሕ ዶ ክእል ይኸውን? ብዙሕ ሰላማዊ ሰልፍታት ነካይድ ኢና ኤርትራውያን። ኣብ ቅድሚ ኣምባሲ፣ ኣብ ዳውኒንግ ስትሪት ከድና ነስምዕ ኢና። እስኪ ሎሚ እተን እምነታትና፣ እስላማዊ ሃይማኖት፣ ኦርቶዶክሳዊ ሃይማኖት፣ ካቶሊካዊ ሃይማኖት፣ ፔንተኮስታል ሃይማኖት፣ ጀሆቫ ዊትነስስ፣ ፌይዝ ሚሽን፣ ኩሉ ሃይማኖታትና ሎሚ ተወጺዑ ኣሎ። ኤርትራዊ ሎሚ ኩሉ ብሓባር ተወጺዑ ኣሎ። እዚ ድምጺ እዚ ሎሚ ዝኾነ ሰብ ናይ ፍሉይ እምነት ክመስሎ የብሉን። ናይ ፍሉይ ከባቢ ናይ ኤርትራ ክመስሎ የብሉን። እዚ ምትእኽኻብ እዚ ጻውዒት ናይ ኩልና ኤርትራውያን ብሓደ ኢድ ኮይንና ይኣክል ፍትሒ ንደሊ ኣለና። ኣብ ሃገርና ርትዒ ክመጽእ ንደሊ ኣለና ክንብል ምእንቲ ኢና ኣብዚ መጺና ዘለና። ንዝኾነ ነገር ዘጀምሮ ነገራት ኣሎ። ምኽንያቱ ኣብ ዝተፈላለየ መድረኽ ናይ ኤርትራ ዝተፈላለየ ገበናት፣ ዝተፈላለየ ወጽዓናት ይረኣይ። ምስኡ ተሓሒዝካ ድማ ሓደ ሰላማዊ ሰልፊ ይዳሎ እዩ። እቲ ኣብዚ ምጽኡና ዘሎ ግን እኩብ ድምር ናይ ኩሉ ገበናት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ዝወርድ ዘሎ እዩ። ነዚ እኩብ ድምር ናይ ህዝቢ ኤርትራ ክሳብ መዓስ እዩ ኤርትራዊ ክጽመም? እዚ ጭዋ ኤርትራዊ ብኹሉ እምነታቱ ተኸባቢሩ ንዓመታት ዝነብር ዘሎ ኤርትራዊ ስለምንታይ ብኸምዚ ኣገባብ ዝግፋዕ ዘሎ? ካብቶም ደቁን ውላዱን ዝኾኑ ትማሊ ነጻ ሃገር ንኽገብሩ ዝበቕዑ ስለምንታይ እዚ በደላት እዚ ዝወርዶም ዘሎ ክንብል ምእንቲ ኢና መጺና ዘለና። እዚ መልእኽቲ እዚ ካብዚ ዘለናዮ መንበር ነቶም ኣብ ኤርትራ ዘለዉ እሞ ነዚ ዕድል ረኺቦም ክሰምዑ ዝኽእሉ ኣጆኹም ምሳኹም ኣለና። ተበራበሩ ንመሰልኩም። ከብቅዕ ኣለዎ ስቕታ፣ ከብቅዕ ኣለዎ ፍርሒ። ሎሚ ካቶሊካውያን ኣቡናት ናይ ኤርትራ ብሓደ ድምፂ ልክዕ ከምቲ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ካቶሊካውያን ኣቡናት ኣብ ኤርትራ ዝህብዎ ሃዋርያዊ መልእኽቲ፣ መንፈሳዊ መልእኽቲ፣ ምኽሪ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ዝህብዎ ዝነበሩ ነዚ ኣጆኹም ምሳኹም ኣለና ትብልዎ ዘለኹም ንሰምዕ ኣለና። ብንስኹም ዝበልኩሞ ክትቕጽዑ ዘይኮንኩም ዘለኩም፣ ክትምስገኑ እዩ ዘለኩም። ከም መራሕቲ ኣቦታት እታ ቀዳመይቲ ዝሓተቱና ክንጽሊ ክንጸውም እዩ። ንሱ ድማ ብቐጻሊ ይግበር ኣሎ። ኣብ ዝተፈላለየ ዘለዋ ቤተ ክርስቲያናት ኣብ ዝተፈላለየ ዓለም ዘለዋ ነዚ ክገብራ ምእንቲ ህዝቢ ኤርትራ ተሓቲተን ክቕጽሎ እየ እውን። ግን ንሕና ከም ኤርትራውያን ኣብ ርእሲ እቲ ናይ እምነት ስራሕና፣ ናይ ዝተፈላለየ ናይ እምነት ስራሕና፣ ኣስላማይ ይጽሊ፣ ይሰግድ፣ ክርስትያን ይጽሊ፣ ቤተ መቕደስ ይኸይድ። ኩልና እቲ ጸሎት ክተርፍ ዘይብሉ እዩ። ኩልና ንርድኦ ሓቂ እዩ። ምስ ጸሎት ግን ሓቂ ምዝራብ የድሊ ኣሎ። ሓቂ ክንምስክር ክንብል ከለና እምበኣር፣ ሕሹኽሹኽ ክንብል ምእንቲ ኣይኮነን። ሓቂ ክንምስክር ክንብል ከለና፣ ዓው ኢልና ኣብ ኣደባባይ ወጺእና፣ ኣብ ኣኼባ ኸድና፣ ስለምንታይ እዩ ህዝብና ዝግፋዕ ዘሎ ምእንቲ ክንብል እዩ። ኣቡናትና ድማ፣ ካህናትና ድማ፣ ሓቂ ተዛረቡ ኢሎም ክመኽሩና ከለዉ፣ ቤተ ክርስቲያን ስለ ዝኸድካ ግን ሓቂ እንተ ደኣ ዘይትዛረብ ኮይንካ፣ ኣነ ቅኑዕ ክርስቲያን እየ፣ ኣነ ቅኑዕ ሃይማኖታዊ ኣስላማይ እየ ክትብል የብልካን። ሓቂ ዝምስክር ኩሉ ግዜ ከቢሩ እዩ ዝነብር። ስለዚ ምእንቲ ሓቂ ቀሊዕና ነብስና ክንዛረብ ኢና፣ ክንቅጽል እውን ኢና። ኣነ ሎሚ ብሕልፊ እዞም ኣብዚ ዘለኹም ደለይቲ ፍትሒ ንዓኹም ኣስተምህሮ ክህብ ኣይኮንኩን። ንሕብረተሰብ ዓለም ግን ክንዛረብ፣ ከምዚ ኢልና ተኣኪብና ወጺና፣ ሎሚ እቶም ካቶሊካውያን ምእመናን ናብዚ ቤተ ክርስቲያኖም ክኣትዉ ከለዉ፣ ክርእዩና ከለዉ፣ እንታይ ስለ ዝኾኑ እዮም ክብሉና ከለዉ፣ ዓቢ መልእኽቲ ስለ ዝኾነ እዩ። ኣብዚ ክንገብር እንከለና፣ ክብርን ምስጋናን ይኹን ንፋዘር ማርክ ኦድዮን፣ ንካርዲናል ሓቲትና ምሳና ክውዕሉ ምስ ሓተትናዮም፣ ካልእ ስራሕ ግን ስለ ዝነበሮም፣ ናቶም ወኪል ብሽሞም ቃል ክህበና ሰዲዶምልና ኣለዉ። እዚ ኣብቲ ንሕና ክንፈጥሮ እንደሊ ንሕብረተሰብ ዓለም ኣብ ምፍላጥ ጉዳይና ኣብ ዘለና ወጽዓታት ዓቢ ዝላ ንቕድሚት እዩ። ነዚ ድማ ክንቅጽሎ ኢና። ናይ ሓደ መዓልቲ ጋዘሪንግ ኣብ ዌስትሚንስተር ኣይኮነን ክኸውን፣ ነዚ ክንቅጽሎ ኢና። ስለዚ ይቐንየልና። ኣነ ኣብዚ ክሕጽረልኩም እየ፣ ግን ደጊመ ዝብሎ፣ እዚ ወጽዓ እዚ ሎሚ ኣይኮነን ጀሚሩ። እዚ ወጽዓ እዚ ክትወግሕ ከላ ኣብታ ወጋሕታ ናይ ናጽነት ኤርትራ እዩ ጀሚሩ። ኣስላም ኣሕዋትና፣ ፔንተኮስታል ኣሕዋትና፣ ጀሆቫ ዊትነስ ኣሕዋትና፣ ፌዝ ሚሽን ኣሕዋትና፣ ኣብቲ ካብ ክወግሕ ከሎ ጀሚሮም ዝተወጽዑ እዮም። ኣብ ኤርትራ ትም ኢልና ኣለና። እቲ ዝለዓለ ጥርዚ ናይ ኦርቶዶክስ ቤተክርስትያን ፓትርያርክ ተኣሲሩ፣ ኤርትራውያን ትም ኢልና ኣለና። እንታይ ክወርደና? ብዝኾነ ስጋዊ ጉዳይ ዘይሓስቡ፣ ኣገልግሎት ክህቡ ጥራሕ ህይወቶም ዘወፍዩ ሰባት ክትኣስር ከለኻ እንታይ እዩ ስለ ዝኾነ እዩ? እዚ ክትሓትት ክንክእል ኣለና። ስለዚ በጃኻትኩም ሎሚ ኩሉ ሰብ ስርሑ ገዲፉ እዩ ዝመጽእ ዘሎ፣ ግን ኩልና ድምጽና ነስምዕ። ኦኬ? ሎሚ በጋጣሚ ብሰንኪ ዌዘር ናይ ዓዲ እንግሊዝ ብዙሓት ክመጹ ዘይከኣሉ ፈልጥ እየ። ብዙሓት ካብ ማንቸስተር ምሽ ዲያቆን ዮሃንስ ክመጹ ዝሓሰቡ እውን ክመጹ ከም ዘይከኣሉ ግን ሪሊ ምስጋና የብጽሓዮም። ወላ ምሳና እንተዘየለዉ ምሳና ብኩሉ ነገር ኣለዉ። ስለዚ ቀንየለይ። Just to give a bit of a brief on what I was saying in Tigrinya. I just want to say we are standing here to seek support and to spread as well awareness to international community of what our country, a young nation Eritrea, is going through. This young country of ours had a big hope. It was supposed to be the beacon of Africa. It has paid dear to get its independence. Hundred thousands of our brothers and sisters has passed for this young nation. The main reason for that was so we can have a just, peaceful country. Every Eritrean can live in peace, prosperity, in peace with his own country, in peace with his neighbors. Unfortunately, Eritreans, we have been betrayed by our own brothers and leaders. Our national institutions have been hit hard. Our religious institutions of Orthodox Church, of Islamic institutions, the Catholic Church, Pentecostal group, faith group, the faith mission, and all faith groups in Eritrea have been hit. The main reason, because they just are not allowed to say the right things. So we are standing here. Hundreds of thousands of Eritreans are in prison for the last 30 years. They haven't seen any justice yet. So we are seeking Eritrea to have a country led by rule of law. Eritrea, the young nation still, it doesn't have its own constitution. Can you imagine? In Eritrea, schools which were established in 1949, which are known for their services to the country, for the excellent services they give to the country. Schools which teach all Eritreans, regardless of their faith. Schools go remote areas far away where the disadvantaged community live. Clinics which are centered far away where there is no actual proper road to reach there have recently been closed by Eritrean government. These schools are the best schools. Actually, these schools have, the leaders who in Eritrea now have gone to these schools. And the same leaders are closing these schools now. These clinics who have been closed in Eritrea give service to Muslims, to Christians, regardless, to give service to all Eritreans, regardless of your faith. And I repeat, these nuns, they could live in comfortable places. They actually are centered far away, distant areas where no one can reach them. Some of the areas that you can only go by camel. You can only go by on foot. And you just wonder, why have they been closed? Is that just because they are giving the excellent services better than the government clinics? One would not expect that. But they have been closed. So we have come here. First, to seek help from international community so they can cry loud with us. And also really to reach out to Eritrean government to say, why are we facing such situation? So that they can come to their senses. Eritreans of all faiths are facing the worst human right abuse. Although the organizing committee of this today's rally are all Catholic Eritreans who come from all areas around London, but we are standing here with all Eritreans of different faith community groups, Muslims, Christians from different denominations, standing together calling for our country to have justice and rule of law. We will not stop our rally here just today. We will continue this so that until we achieve the justice that we want in Eritrea. So because there will be many others also who will give their witnesses, I will cut short my speech here. But I want to repeat to those friends of Eritrea who are standing with us here, and we appreciate in this weather you stood with us, and we thank you for that. የቐንየልና።